bus-busnya kita tuh. Ayo naik ke atas. Kenapa saya naruh di sini tadi? Tadi nggak di sini tadi ini. Sudah selesai. Diharapkan kepada Bapak Haji Wali Songa untuk berfoto dulu bersama. Kita melaksanakan studi yang tujuannya Simayang. Saya berharap supaya dengan tenang, kondusif, tidaklah terlalu terburu-buru karena ini menyangkut orang ramai di jalanan. Kemudian hati-hati jangan sempat berpisah dari kawan-kawan yang lain. Karena ini terus hujan, cuaca sangat ekstrim. Saya minta kepada adik sekalian supaya betul-betul hati-hati ketika melakukan kendaraan di jalanan. Di bawah, cepat. Ayo 1, 2, 3. Silakan Nak. Ini nggak usah. Kita patwal yang ini. Tidar. Gue. Pasti asuransi Islam yang pada hari ini kami perkenalkan bahwa kami adalah dari rekan-rekan Tunas Indonesia Raya atau TIDAR. Rezeki di panti ini, walaupun ini mungkin kita anggap tidak besar, tapi saat ini inilah kemampuan kita dan keikhlasan kita untuk berbagi bersama anak-anak panti di sini. Menimba ilmu dalam pendidikan dan juga membuat semangat kami untuk belajar. Ayo sekali lagi, salam 5 cinta. Salam 5 cinta. 5.
Iyalah. Naikkan dulu motornya, Pak. Ayo. Tarik, iya. Salah. Lima cinta. Dedar! Semangat, Dedar! Capek, Bu. Lemak sahabat. Ayo. Mantap. Masih segini, belum ada apa-apanya, masih ngaris buatan lagi. Yasir, perutnya kempelin. Indonesia Raya. Indra! Prabowo. Mantap. Presiden. Prabowo. Ayo semangat. Gang sekolah. Ih, ini kau, Bang. Udah tunjukkan, woi. Anak menteng. Yasir gandengan terus. Dokumentasi Yasir foto dulu Yasir gandengan. Kesempatan dalam kesempitan. Jangan kolor aja yang disempitin. Udah sampai sini banyak kita nih, pulang yuk. Jangan di pinggir kali. Kanan aja. Gas. Can you help me please? Monitor. Masuk. Belakang, monitor belakang. Itu, fokus. Monitor depan.
halangi. Tulang aja tekan. Ayo kawan-kawan, tinggal 20 meter kawan-kawan. Tangan gua udah menekan. Ayo, yang mau digendong, yang mau ditolong. Yang paling belakang nanti begitu nyampe bikin ompus-ompus ya. Itu. Hijau. Ini sampai tuh. Aduh, cantik kakinya. Nggak capek kok, tapi mati aja jatuh. Gerindra, love you. Tengok turun tuh. Untuk sana tuh, pik. Untuk sana tuh sana. Di sini nggak hujan. Woi. Siapa rekam rupanya? Boleh terbang. Ya, ngapain bos? Ada bisa ke bawah situ? Hah? Ada bisa ke bawah situ? Udah tengok Bang Anggi enggak? Udah. Tunggu, nggak bisa. Udah. Apalah. Udah tengok Bang Anggi. Nggih, permisi nggih ya. Bisa. Awas. Yuk. Tangannya. Kasih! Aku khusus buat cewek, lu tau gak lu? Apa tadi kau bilang? Selamat datang, kami ucapkan kepada Bapak. Assalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang, Cin. Generasi pelopor Pratama, berjiwa besar, lompat dan berwirawan. Kami generasi pelopor Pratama, siap berjuang bersama Partai Gerindra. Barisan terdepan memimpin perubahan, jangan coba menghadang, pastikan kami tendang. Kami generasi pelopor Pratama, berjiwa besar, lompat dan berwirawan. Kami generasi pelopor Pratama, siap berjuang bersama Partai Gerindra. Barisan terdepan memimpin perubahan, jangan coba menghadang, pastikan kami tenang. Mari mati aku. Ada nyanyi. Panjang umurnya, panjang anak, ayah cekalah. Panjang anu. Apanya? Tiup lilinnya. Rambutnya. Hore. Enak lah Kopik, dirayain Kopik. Enak lah. Enak lah Kopik. Kuenya. Ayo, siapa dulu yang disuapin ini? Ayo, siapa yang disuapin ini? Ayo. Bukan siapa yang disuapi, siapa yang nyuapi. Siapa yang nyuapi? Runcing gue potong. Salah gue tuh. Potong anunya. Kasih tahu Depi caranya. Sorry. Apa sih mau? Siapa ini? Ayo. Iya. Ayo. Loh. Kok di Suap cowok. Suap. Bukan. Suapin. Yang ulang tahun duluan. Siapa yang duluan? Aku. Sebutkan aja namanya. Jangan lah yang paling apa. Oh ya. Paling apa nih? Enak lah Kopik dirayain Pik. Enak lah. Ya, macam anak-anak itu. Coba balik. yang kedua. Coba balik. Iya.
Mawar. Mawar. Lain mereka cepat. Aduh, habis susah nyambung Ki. Cium. Saya potongnya cium. Gunung Sibaya. Ini tanda kebersamaan kita buat seluruh tidar di Sumatera Utara. Salam 5 cinta. Sini. Tidar Sumut. 5 cinta. Tidar Sumut. Tidar Sumut.